Hai ripengrang, rimchaksoa sakantikon da·alni gitalgipa vlog video-na. Da·alde anga baitini ripeng saksako grongnaba nisona re·baengamo. Anga ramao nisogen, na·simang maidakgipa mandeni chanchinaba donga. Angni video-ko na·simang joljol niangaibone. Io salaka nakle. Nokoni sil·kala rama on·tisa main road-ona. Eba main road-an, main road diba. O main road mancha dal·gipaonamo. Uno on·tisa sil·kala re·baenga. Nisogen da·o soroko. Ian nisoengaha. Ian chingni main road ian. Mai agangen Nengkra Nongal ramamo, ramako niatbo obostan dongja. Ian chingni song. Nibo ramako. Nisoenga anga. Niaibomo sako mancha nisoenga. Da·o nikangaigenmo ripengrang. Ian sokbajok angni nisogipa. Ian niataibajokmo ripengrang sawa. Ei, ga·sugipa samo. Niangaibo. Dakemina angni nisogipako ba angni sengsogipako nikahamo grongaha. Dakemina biko grongna man·ani namen rasong chabiani ong·aha. Dakemina mitelbejok ada Jos Vlogger nangkobamo angko grongpakanganina mo. Mobile-osa nikaichim. Mobile-osa nikaichim.